Faslun, i'lam anna ta'awudha mustahabbun laisa biwajibin. Ketahuilah bahwa ta'awudz niki hukumna adalah mustahab, yakni tesunatang, ndeqne wajib, ya. Hukum sunat. Ta'awudz no sunat. Mun sunat berarti nyempurnaang si kurang leq wajib. Ya, dene ini wah sempurne ukuranne sembahyang te niki. Sai sempurne solatne teni, angkat tangan. Sai maran iriqne sempurne solat. Nah, ina angkat tangan. Meh, tiang beng dah hadiah ni. Araq juk tiang amplop ni. Aneh. Sai sempurne solat teni. Nah, pret side ndeq naraq. Ya, saya pun ndak ada yang sempurna. Kita ini ndak ada yang sempurna kecuali kita menutup yang kurang itu dengan yang sunnah-sunnah. Nah, di antaranya adalah apa? Sunnah tembace ta'awudz, ampuqne araq si kurang menjadi tercukupkan. Walaupun ndeqne kelas sempurne, laguq minimal ada ikhtiar untuk menyempurnakan, maka dia menjadi sempurna, dakaqne semi sempurna. Ya, si penting araq usahente miaq ie jari sempurna. Mane-mane tembace a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mukarramun, mami-mami tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatidz, para masyayikh, bapak-bapak, ibu-ibu, remaja-remaji, singkatnya hadirin jamaah subuh, azani Allah wa iyyakum ajma'in. Alhamdulillah wa syukrulillah, tak henti-hentinya tiang pelungguh sami bersyukur kehadirat Allah Jalla wa Ala bahwa pagi ini kembali kita dapat hadir di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, melaksanakan kewajiban kita, yakni salat subuh berjamaah, kemudian kita duduk dengan niat i'tikaf, nawaitul i'tikaf sunnah lillahi ta'ala. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat, taufik, hidayahnya, berkah, ridho dan inayahnya tipaq tiang pelungguh sami, sehingga hajat-hajat tiang pelungguh diijabah, munajat kita diijabah, urusan kita dimudahkan, rizki kita dilapangkan, hati kita diluaskan, masalah kita Allah selesaikan, usaha kita Allah sukseskan, anak-anak kita Allah jadikan soleh-soleh, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, kampung kita, desa kita, qaryatun thayyibatun rabbun ghafur, bil khusus tiang pelungguh sami seluruhnya menjadi hamba Allah yang salimin, faizin, muflihin, alimin, fid din dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam tak lupa tiang pelungguh sampaikan tipaq junjungan te baginda tercinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing kita menuju hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, telanjutkan kajian kitab Al-Azkar. Masih ada ingat mbe engkah ne? Insyaallah lupa wandi. Sebulan. Jadi, hah? Telanjutkan pada bab solat. Pada pertemuan yang lalu, bab tentang takbiratul ihram. Saq tebace sindeq teman mulai takbiratul ihram sampai dengan kita membaca doa iftitah. Nggih, karena mangkin wah tetamu bab solat, zikir-zikir leq dalem solat. Sehingga leq dalem solat niki lueq gati bacaan ukuran lamun te nurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pilu lueq bacaan. Si terkadang sopoq sahabat pun niki meriwayatkan berbeda dengan riwayat-riwayat lain. Karena Nabi memang itu banyak bacaannya. Laguq, ya, mun ite, ya, walaupun tidak sekelas Rasulullah, tapi minimal ada yang sampai kepada kita riwayatnya, terus teamalang ye. Nah, sehingga ndeq tekanggo ngampahang walaupun itu sunnah. Karena sunnah-sunnah niki si paling lueq gaweqne siq Rasulullah, si menyempurnakan kualitas solat tiang pelungguh. Babu ta'awudz ba'da salat, du'ail istiftah. Mangkin adalah bab ta'awudz. Ta'awudz artine ngendeng tulung ba'da du'ail istiftah, setelah berdoa iftitah. Ya. Setelah doa istiftah, istiftah atau iftitah. Nah, lamun istiftah niki artine is. Nah, is nu selapuq arti is bimakna istighosah, yakni minta tolong. Istighfar artinya minta ampun. Isti'anah ngendeng tulung. Istiftah minta dibuka. Istighosah minta pertolongan. Apa? Ismullah. Bukan. Yang awalnya is ya, bukan isim. Istiftah artinya minta tolong. Lamun iftitah bacaannya, istiftah adalah permintaannya. Nah, niki. Jadi apa tebaca sunnah Nabi setelah kita membaca doa iftitah atau istiftah? I'lam, ketahuilah, anna ta'awudha, bahwa membaca ta'awudz. Ta'awudz nu a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ba'da du'ail istiftah, setelah tedoa isiq doa istiftah, sunnatun bil ittifaq, selapuq ulama sepakat kesunnahane ya sunat. Jadi sebelum tembaca istiftah, iftitah, niki sunat tembaca a'udzubillah. Setelah, karena ini setelah. Karena kalau terbaca sebelum berarti gugur fadilah iftitah. Ya, jadi ampunne lueq gati fadilat si mauq tenike harus teurutang dari sunnah-sunnah. Mulai tenganjeng tunudi sampai sap, Allahumma atini ma ataita ibadakas sholihin. Nganjeng teleq sap. Terus baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil azim, astaghfirullah sampai 10 kali. Kan wah piran di? Wah, dak malang di. Oh, dia negara ngamal. Ya, sampai 10 kali. Terus telapasang niat, sunat masih. Terus sampai te takbiratul ihram, kemudian kita baca doa iftitah. Iftitah langsung Allahu Akbar kabira, hingga inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lah, bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Ya tau terbaca terus apa? Isti'azah, yakni a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Beda pahalanya, iftitahnya berbeda, ta'awuznya berbeda. Laguq lamun ta'awuz pejulu, hilang sunatnya ta'awuz nike. Sengaq napi? Sengaq ye pada fadilatne maraq iftitah. Iftitah terbaca, ta'awuz terbaca, masing-masing punya fadilat. Laguq lamun ta'awuz tebejulu, kemudian iftitah kemudian ndeqne bau, ya, ndeqne kanggo. Sengaq ye pada antara iftitah kance ta'awuz. Laguq urutane base Nabi, urutan fadilah. Mun temele lebih fadilat maute, iftitah bejulu, beru a'udzubillah, aro ke ngoneq tesembayang isine muni. Ndeq menu-menu kan. Artinya ini menyempurnakan. Wa huwa muqaddimatun lil qiraah. Nah, ta'awuz niki menjadi sunat dari muqaddimah. Jari muqaddimah dalam salat sin tebaca bacaan apapun. Berarti napi? Berarti sunat hukumne setiap temulai baca surat atau ayat li Al-Quran ketika kita salat niki sunat a'udzubillah, laguq dendeq beleq-beleq. Ya. Lillahi rabbil alamin, iftitah. Kemudian a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Terus waladdallin, amin. Baca malik, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Nah, niki sunnahne, afdalne. Qala Allah Ta'ala, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billahi minasyaitonir rajim." Surat An-Nahl 98. Lamun dem baca Quran, ngendeng ta'awuz tulung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, minasyaiton, dari godaan syaitan. Berarti am kalimat niki, mbe-mbe tuq tembaca Al-Quran, Di dalam solat lebih-lebih, ya. Di luar solat saja ukurannya, di dalam solat saja ukurannya kita disuruh oleh Rasulullah dalam sunnah membaca ta'awuz, ya, padahal itu sembahyang. Apalagi leq luar solat, seketika sedang lupa jok Allah Ta'ala, maka sunat ukurannya, ya, lamun te sedang sedih, ya, idza massahum ta'ifum minasy syaitan, ya, fastaiz billah minasy syaitanir rajim. Leq ayat lain masih tesebutang, ukurannya lamun de susah, was-was, sedih, tepiaqang isiq jin atau syaitan, maka fastaiz billah. Ngendeng tulung jok Allah Ta'ala baca ta'awuz. Sehingga ta'awuz niki bagian daripada sunnah sin tebaca minte sin te susah, ya. Sin te susah, sin te was-was, sin te gelisah, ya, sin te molang ukuran. Pas ngebang doang pun sakit tian, kikunin doang. Ndi, nah side kerajinan wanu. Nah, side kesetanan. Ndi. Baca ta'awuz, auzubillahi minasyaitonirrajim. Telang wah tian de terus. Anu, sakit tian, ndeqne tian si telang. Ya, telang cobaan wah. Nah, biasa ngeno, inggas tebersih-bersih. Wah, biasa nanti, wah, gen teberangkat, krok, kunin wah. Nah, jin wah, anu, setan, side kerajiman. Apalagi keluiq side mangan rubin lain. Lah, itu namanya itu. Ya, sehingga apa? Sehingga kita disuruh di situ ta'awuz, ngendeng tulung. Ya, sengaq basen iblis, lamun baca sekali ta'awuz niki tipaq umat Muhammad, maka aku terpental sejauh apa, sejauh-jauhnya ukuran, ya, 100.000 kilometer, wah, terjauh dia itu, ya, terpental. Laguq bareh lupaq side malik, dateng ye malik. Nah, yang ngeno dengan papuq etan, ya, apalagi gende lupaq terus, ya, maka sunnah, ya, kita membaca ta'awuz, ampun ndeq te kerajinan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ndi tiang ijazahang side ni. Ndi apal de auzubillah inaq-inaq? Araq de apal? Ya, auzubillahi minasyaitonirrajim. Baca wah tunu, mun de was-was, nauzubillah. Lamun de gelisah, auzubillah. Karena niki langan setan. Mun de sili apalagi, sili melen de ngamok doang ukuran. Mun de baca auzubillah, insyaallah telang wah side. Anu, silin, ya, masa Nabi maraq menu. Nah, termasuk di dalam solat, lamun si normal saja, ya, kita itu dianjurkan baca ta'awuz, berarti fadilahnya ta'awuz itu tersendiri leq dalam luah solat. Nah, apalagi leq dalam solat, leq dalam solat niki sendiri, base Nabi, mele ke side semeton, ya, tebeng siq Allah Ta'ala unte si paling bagus, unte si betian, unte si mokoh, unte si hamil, unte si lueq anak jarine. Mele ya Rasulullah. Nah, ye wah baca bacaan Al-Quran leq dalam solat. Sengaq leq dalam solat niki, ye lebih-lebih siq tetebeng dalam setiap huruf siq tebaca leq dalam solat. Ya, ukuranne leq luah solat tebaca Al-Quran 10 mauq te, ya, sampai dengan 70. Ya, lamun leq dalam solat sehuruf niki ndeqne 10, laguq 100 tetebeng. Jadi 100 sehuruf. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki 100 sehuruf. Pire lueq alhamdulillahirabbil alamin? Ha? Ndeq doh rekeng. Bareh uleq rekeng-rekeng di. Nah, bismillahirrahmanirrahim 19. Kaliang wah 100 niki berarti 1900. Ya, pahale ente baca bismillah doang. Nah, niki ya ampuq lamun bau belo-belo siq berayat. Lamun te solat leq waktu-waktu tertentu. Misalkan solat mesaq side, ye wah toq beloang ayat karena ndeq dadang terganggu. Lamun de berjamaah jaq sesuaikan dengan kondisi makmum. Ma'nahu inda jamahiril ulama, artinya menurut jumhurul ulama, jumhur bermakna jamahir, jamaah. Idza aradtal qira'ata, lamun melen dem baca Quran, fasta'iz, maka sunat dem baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'lam anna lafdzal mukhtar fi ta'awudz a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa jaa a'udzubillahis samii'il 'aliim minasyaitonirrajim. Kemudian lafaz ta'awudz nu due. Endi? Si paling masyhur pertame dateng lengan Rasulullah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Si kedue dateng masih lengan Rasulullah, a'udzubillahis samii'il 'aliim minasyaitonirrajim. Ya bau due kalimat nendi. Jadi mun dengah Samiil Alim, a'udzubillahis samiil alim minasyaitonirrajim, ini juga bagian daripada ta'awudz yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, laun parande ke, makat ne lain tie, uni ndeq de wah ngaji wah nu. Ha? Mun dengan a'udzubillahis samiil alim minasyaitonirrajim, ya pade maraq a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wala ba'sa bih, ndak apa-apa. Walakin masyhur al-mukhtar huwal awwal. Laguq si masyhur, si paling kereng bacaan isiq Rasulullah, niki adalah si pertame. Tembace a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa rawaina fi Sunani Abi Dawud, terus teriwayatang dalam riwayat Sunan Abi Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i wa Ibni Majah wal Baihaqi wa ghairiha, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala qabla al-qira'ati fi shalah, qabla al-qira'ati fi shalah. Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan sebelum membaca ayat atau surat dalam salat, beliau membaca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Ni belone, "min nafthihi wa nafthihi wa hamzih." No, wah de bace ni. Neke de dengah kan? Ya. Atau, "A'udzubillahis samii'il alim minasyaitonirrajim min hamzih wa nafthihi wa naftsih." Ya. Jadi, tebace, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Coba bareng-bareng. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Min nafthihi wa nafthihi wa hamzihi." Ye wah nu, wah apal. Apalang di? Min nafthihi, dari tiupannya, wa nafthihi, dari godaannya, wa hamzihi, dan keraguannya. Jadi, miaq ite bimbang, miaq ite goyah, miaq ite goncang, miaq ite ndeq tenang. Nah, niki wah bace, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, min hamzih wa nafthihi wa hamzih." Ya, ya. Wa ja'at fi tafsirihi fil hadis, dan datang hadis ini dalam tafsirannya, anna hamzaha, hamzahu lan, bahwa hamzah niki artinya al-mautah, yakni al-junun. Nah, dalam tafsir tersebutang min hamzihi. Hamzihi nu artinya al-junun, jogang, gile, ya. Jadi kadang dengan jogang, dengan stres, dengan gile, niki ya terasukin, tesedaq isiq setan. Ya. Nah, jadi, ye wah penyebab utamene lamun de gile misalkan, nah, side kesetanan wah nu. Ya, kecuali memang dalam ilmu tasawuf niki araq namanya yang wali majzub. Wali majzub niki memang dari Allah Subhanahu wa Taala, si alimne kemudian majzub, dia itu ditarik akalnya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tarik akal. Kenapa? Karena Allah tidak menghendaki dia lihat dunia lagi kecuali hanya Allah Subhanahu wa Taala. Karena Allah cemburu dek tu. Allah itu maha pencemburu, maka ditarik akalnya seolah-olah dia digilakan oleh Allah, tapi karena alimnya. Laguq syaratnya de alim. Lamun araq dengan alim jogang-jogangan, jangan side hina. Bisa jadi itu waliullah. Wali majzub kan lueq anunya itu. Ya. Tapi kalau ne bodoh, dia ndeq ke jari wali, ya gile. Bodoh ngene-ngene leq peken, ndeq ne wali tu. Bisa jadi dia kesetanan itu. Ya. Setanan, apalagi ya gile isiq ape, tebilin isiq senine, au, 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 nenda. Nah, niki setan wah peangkal, harus teruqyah angkaq. Ya, laguq mun ndeq de mele ruqyah, ruqyah pribadi, ruqyah iriq mesaq nu paling bagus. Ndi? Isiq ape? Isiq ta'awudz nu wah. Ya doang wah bace, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Mun de gen stres-stres idap de, mun de gen jogang-jogang idap de, ndi? Ndi? Bace a'udzubillah, yau. Kan side girang, gen ku gile wah ni, gen ku jogang wah lene inaq-inaq ni. Kembe inaq, kelueq utangku. Ya, nah biasanya di situ jin masuk, setan masuk, sehingga dia gila beneran. Nah, gile niki akan dipertanggungjawabkan. Ya, araq dengan gile, Gile isiq misalkan ye berilmu, maka itu gilanya wali. Araq dengan gile, gile karena dunie, ya, gile harta misalkan, bangkrut, stres, gile. Nah, niki gilenya gile ndeqne syar'i, ya, ndeqne gile syariah nih. Nah, ya gile dunie, ya, gile dengan nine, teputusang cintane. Ndiq, aku putus dengan dirimu. Uni. Pernah gantong iriqne. Nah, ya gile wah anu. Nah, parane maiq apa dengan gile? Mele de gile. Itu karena setan. Nah, jadi bahasa Nabi hamzih, hamzih nu dari gila yang disebabkan oleh setan. Angkaq anak de mun kurang-kurang akal, biasa ya kerejinan atau ya kesetanan. Baceang wah tunu leq aiq ukuran ndi, leq gurunte, leq aiq baceang auzubillah 1000. Tahu side, kebuiqne bedindiq ke mun ndeqne beli. Ya, mele anakne sehat. Ya, ndeqne jogang, ampun normal. Baca auzubillah karena ya kerejinan. Lamun anak de liah-liah, misalkan ka sekatne tatur. Ya, itu aning suruh jok barat, timuq aning, timuq barat aning. Baceang ya wadud leq aiq 1000 kali. Nah, ndi apa tebaca? Ya wadud, ya wadud, ya wadud. Apal de ya wadud? Ndeq apal. Ha? Ya wadud 1000 kali. Apalagi lagi inaq tipaq anak, riku aula. Lebih utama. Ndi kade ndeq wah jok tuan guru, baceang iriq. Ya. Ite suruqne wirid. Ya. Ya wadud, ya wadud, ya wadud 1000 kali. Insya Allah jemaq engkah wah ne liah. Ya, ndeq de percaya buktiang. Ya, mun anak de kerejinan, kurang akal, kurang cerdas, ya, baca auzubillah 1000 kali leq aiq, insya Allah dia akan cerdas. Ya, ukuranne ndeqne cerdas, araq langan tebeng kelebihan siq Allah Taala siq lain. Siq lain. Ndi, siq lain langan tebeng, ndeqne tepinterang, laguq araq siq menonjol siq tebeng siq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki sengaq napi, sengaq setan, jin ndeqne mampu masuk pada orang yang berta'awuz pada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, termasuk ukuranne, Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamun de nginem, ukuranne ndi, nginem isiq Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian alhamdulillahirabbil alamin. Ya, misalkan mele de nginem sunah niki ampoq awak te niki teperesiq. Ya, leng Nabi hadis sahih. Ndi nintan te nginem. Bismillahirrahmanirrahim. Baca bismillah, nginem terus. Seserut, alhamdulillah. Baca malik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, niki base Nabi, maka Allah haramkan tubuhnya itu dimasuki oleh barang-barang haram. Ya, atau perut tubuh kita ini tidak akan bisa masuk barang haram. Angkaq lamun de ngutaq, ngelor nu, bisa jadi tubuh pelungguh tidak menerima barang haram. Dendeq aku sakit, kan ndeq ku tau mangan. Uni, ya, papah manok jangan, ndeqne tau papah tempe, makat kemaiqne. Nah, ye wah halal no tempe ni, sang manok no ye haraman sekediq, dendeq kelorang. Ndi, nah itu husnuzonnya. Ndi, jadi lamun ndeq de tau ngelorang ni misalkan, tepiaqang side serbat misalkan. Pak Ahmad, ndeqne bau tame. Uni. Nah, berarti nyaraq siq kotor sang leq awak de. Baca ta'awuz. Ta'awuz, auzubillahi minasyaitonirrajim. Inem, telang wah jin, maiq wah idap. Mbe Pak Ahmad. Ya. Jadi, no, ta'awuz niki penting jemaah, penjagaan daripada syaitan. Sengaq syaitan tu dia ada kuasa. Ketika kita menyebutkan ismullah, berta'awuz, minta tolong kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hamzih artinya adalah gila. Wa nabkhih artinya adalah al-kibr, yakni kesombongan. Ya. Jadi nabkhih no artinya sombong. Ampoq ndeq tepiaq sombong isiq setan. Mun araq dengan sombong berarti kesetanan wah. Ya, side sombong. Nah, ina sombong side. Nah, side kesetanan wah. Ya, baca auzubillah. Mun araq idap-idap tenu merasa hebat, merasa wah. Nah, niki wah tipu daya setan. Bedait setan, angkaq tejelasang leq kitab Minhajul Abidin, Imam Ghazali nu, setan nu siq ceket nu bewah nyesetang ite ni. Ndi ceket bace kitab Minhajul Abidin. Tunu, lueq caren setan nu. Ya, misalkan araq gene ibadah jok Allah Taala, ape leng setan? Ya, aluh ibadah wah tunu jok Allah Taala, bagus, laguq aruan tan, side tanti siq temui nu. Muni, ndi suruq ne ite, laguq aruan tan. Suruq ite bejawab, ape siq tejawab? Lamun tekeburu-buru, niki pegawean setan, sang setan side, uni. Tetuah aku setan, uni. Ha? Terus ndeq ne bau isin. Oh, lamun ngeno, dendeq wah ngebut-ngebut. Adeng-adeng, khusyuk-khusyuk laguq. Ampoq de teparan susuk isiq dengan. Nah, tumujuken anunya, riaknya. Ya, jawab malik, lamun tesembahyang ngadep Allah bukan karena riak, bukan karena ingin dipandang oleh makhluk, laguq tepandang isiq Allah Subhanahu wa Taala. Laun malik dateng tunu, tesombongang, side ni, bagus-bagus wah siq sembahyang, kan side alim, side pasti wah teterima ibadah de siq Allah Taala, diajum dia, disombongkan, len, ya tetu wah, aku alim wah ni, unin terus, maka kene wah isiq setan, maka suruq jawab, ndeq naraq dengan alim, kecuali siq tealimang siq Allah Taala. Ndeq tetau ite teterima atau ndeq amal te kecuali dengan siq ikhlas karena Allah Taala. Malik ne besuruq, angkaq ikhlas-ikhlas side wah, dendeq pikirang siq lain, unin. Mun ku ikhlas karena ante, berarti aku kesetanan, unin. Sengaq napi, ante ngajak aku ikhlas, unin. Ya, berarti yang diajarkan oleh syaitan sampai sehalus itu. Ya, pokokne gagal wah ibadah te. Nah, angkaq penting de apal ni, doe ni, wa nafkhih. Ya. Dan apa? Nafkhih niki artine adalah mapi beruq, yakni dari kesombongan, riak niki, langan syaitan. Wa nafsih, nafsih bimakna yakni asyi'ru, yakni tenyanyi-nyanyiang side siq setan. Ya, tenyanyiang ape-ape, ngantok de jok pengajian, nah, side tetiup siq setan, nu tenyanyiang. Unin setan. Angkaq mun de ngantok pengajian, bace ta'awuz. Ni sayan ni ke setan. Oh, ya, jangan. Walaupun fadilahnya banyak. Laguq araq ndeq setan mun tepengajian? Araq tuh ndeq? Araq. Kenapa? Karena dia selalu mengambil tempat. Jangankan di dunia, leq surge doang. Taune anu tipu Adam leq surge isiq siq setan. Ya, apalagi ite ni masih taman surga, ada potensi untuk kita digoda oleh setan. Apalagi leq peken, apalagi leq kantor, sayan lueq setan. Ya, apalagi de kance setan bebaturan, sayan de jari setan. Maka jadilah orang-orang yang ta'awuz. Nah, coba tebace ndeq, ni jari ijazah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Min nafkhihi wa naftsihi wa hamzihi, min nafkhihi wa naftsihi wa hamzihi, min nafkhihi wa naftsihi wa hamzihi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Min nafkhihi wa naftsihi wa hamzihi. Nah, niki amalan teijazahang ampoq dengkah susah isiq setan. Ampoq ndeq de gile, ampoq ndeq de jogang, ampoq ndeq de stres. Ni anti galau. Amalan anti galau. Amun ndeq deman bau isiq ta'awuz sekali, baceang laiq 1000 kali. Jadi, mun ndeq de tau 1000, mane-mane 100. Ndeq tau 100, mane-mane 70. Ndeq bau 70, mane-mane 50. Ndeq bau 50, mane-mane 30. Ndeq bau 30, mane-mane 15. Ndeq bau 15, mane-mane 10. Ndeq bau 10, mane-mane pituq. Ndeq bau pituq, mane-mane lime. Ndeq bau lime, tidem wah tun. Geram tu bilang doang dia ada bawa rapi. Ya Allah, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, makat kebelo tu. Singen-ingen para nebelo. Ya, si konteq doang paran de belo, apalagi si tetu-tetu belo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim min nafthihi wa nafthihi wa hamzih. Lente. Wah, wah, cukup ukurannya sekali. Mun de joq mbe, mun de joq peken misalkan, mun de joq mbe jaq baca wah niki. Termasuk di dalam solat. Sengaq leq solat pun kadang ite tepiaq sombong, ite tepiaq riaq, ite tepiaq gile isiq setan. Nah, niki. Faslun, i'lam anna ta'awudha mustahabbun laisa biwajibin. Ketahuilah bahwa ta'awudz niki hukumnya adalah mustahab. Yakni tesunatang, ndeqne wajib, ya. Hukum sunat. Ta'awudz no sunat. Mun sunat berarti nyempurnaang si kurang leq wajib. Ya, dene ini wah sempurna ukurannya sembahyang te niki. Sai sempurna solat ne teni. Angkat tangan. Sai maraq niriqne sempurna solat. Nah, ina angkat tangan. Meh, tiang beng dah hadiah ni. Araq juk tiang amplop ni. Aneh. Sai sempurna solat teni. Nah, pret side ndeq naraq. Ya, saya pun ndak ada yang sempurna. Kita ini ndak ada yang sempurna kecuali kita menutup yang kurang itu dengan yang sunnah-sunnah. Nah, di antaranya adalah apa? Sunnah tembaca ta'awudz, ampuqne araq si kurang menjadi tercukupkan. Walaupun ndeqne kelas sempurna, laguq minimal ada ikhtiar untuk menyempurnakan, maka dia menjadi sempurna, dakaqne semi sempurna. Ya, si penting araq usahente miaq ie jari sempurna. Mane-mane tembace a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lau tarakahu lam ya'tsam. Seandene ndeqne bace ie, ndeqne kembe-kembe. Walam tabtul salatuhu, ndeqne batal sembahyangne. Sawaun tarakahu amdan au sahwan. Sama saja dia baca sengaja, dia tidak baca sengaja atau dia tidak baca lupa. Artinya ndeq naraq hubungannya kance solatnya sah atau tidak, tidak ada hubungannya dengan ada dosa atau tidak. Laguq hubungannya dengan masalah-masalah kekhusyuan, dengan masalah-masalah was-was, dengan masalah-masalah gile, stres, galau, dan seterusnya. Nah, niki, ndi? Ya, jadi ingetang niki, lamun de stres, jogang, anak jarin de pegitaq de maraq menu, nyerek-nyerek bacaang a'udzubillahi minasyaitonirrajim min nafthihi wa nafthihi wa hamzih leq aiq 1000 kali. Insyaallah telang wah setan. Wa'lam, dan ketahuilah. Wa huwa mustahabbun fi jami'is salawatil faraid, dan dia dianjurkan dalam semua salat yang fardu-fardu, wan nawafil, dan salat sunnah, kulliha, semuanya. Jadi ta'awudz niki ndeqne sunat leq salat wajib doang, laguq termasuk leq dalam salat sunat. Ya, si sunat nu sempurna dengan sunnah, yang wajib sempurna dengan sunnah. Angkaq ndeqne araq dengan sempurna ibadah, lamun ndeqne sempurnayang isiq sunat. Nah, sunat nu adalah harus tengaji, ampuq tetao. Misalkan bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamun de berjemaah subuh, berjemaah isya, maka Allah Subhanahu wa Taala akan beng side pahala berdiri ukurannya beribadah semalam suntuk dengan sepanjang siang. Ane sejelo sekelem. Nah, niki mun de berjamaah subuh, berjamaah isya. Niki pahalene de nganjeng sehari semalam dalam solat. Laguq niki harus tetaoq julu ilmunya. Lamun ndeq de taoq, ndeq deman tebeng. Nah, makin ngaji pelungguh, taoq de ada motivasi targhib untuk mendapatkan kebaikan sehari semalam dalam penuh kita berdiri, maka ngaji taoq te, nah, ie wah nun tebeng. Mun ndeq deman ngaji, ndeqne tame fadilat niki. Inilah pentingnya ilmu. Rubin misalkan, auzubillah uninde, ndeqne man telang setan. Ha? Makan ndeq telang-telang setan nu kelelah ku auzubillah, bepade side jari setan. Ha? Araq tunu. Ha? Ye ngerukiah baturne, ye patoh ndeqne jaq sembahyang. Ya, bacaangne Yasin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yasin, apalku ye tie unin jin nu. Setan tie. Yau, makan ndeq nyedi unin. Bait pade setan kan unin. Sesama setan jangan saling goda. Unin. Sengaq ape sing ngerukiah ndeq wah sembahyang. Ya patoh. Artinya tidak ada fadilah. Bagi yang tidak tahu, laguq mangkin pelungguh ngaji, maka ta'awudz ini jadi ijazah, otomatis mauq ite fadilah. Nah, niki pentingne tengaji. Leq dalem solat wajib, solat sunat. Leq luah solat pun teanjurang sunat tembace ta'awudz. Wa yustahabbu fi sholatil janazah. Teanjurang masih leq solat jenazah. Alal ashah, menurut qaul yang ashah. Wa yustahabbu lil qari kharijas shalah. Dan dianjurkan bagi orang yang membaca Quran kharijas shalah, bagi orang yang di luar solat, teanjurang masih bace ta'awudz. Solat atau di luar solat, sunat tembace a'udzubillah minasyaitonir rajim min nafthihi wa nafthihi wa hamzihi. Nah, no. Faslun, kemudian wa'lam anna ta'awudza mustahabun fi rakaatil ula bil ittifaq. Leq rakaat pertame, seluruh ulama sepakat bahwa sunat tembace a'udzu billah. Fa in lam yata'awwadz fil ula ata bihi fits tsaniyah. Lamun leq rakaat pertame lupaq misalkan, maka tetep ne sunah tebace leq rakaat kedue. Au fa in lam yaf'al fihima ba'daha, ya, atau rakaat kedue ndeqne inget, rakaat ketelu taoqne inget, sunat leq rakaat ketelu. Pokok sampe teselesai solat. Mun assalamualaikum, assalamualaikum, ke ndeq kuman ta'awudz unin. Ye wah ta'awudz langsung, auzubillah minasyaitonirrajim. Sengaq ape? Sengaq neke ne nyedi setan langan awak te. Nah, anu, itulah, setan niki ni, ye ceket setan. Mbe ceketan pelungguh kance setan, ina-ina. Hah? Ketan setan laguq pelungguh dendeq kalah ye siq setan. Imam Abu Hanifah wah ne adu cerdas kance setan. Hah? Wah ne adu cerdas. Araq dengan dateng tipaq Imam Abu Hanifah. "Eh, Imam," unin, "tulung ite ape tebace ni," unin. "Aku lupaq mbe toq tiang ngoloq kepeng tiang," unin, "kelueqne laeq laguq mbe taoqne leq atas lemari atau mbe. Cobaq juluq pikirang." Yauq lengeq Imam Abu Hanifah, maka takut suruq de mikirang mbe toq de ngoloq kepeng. Ya, nggih tiang lupaq ape tebace. Dendeq wah repot-repot. Ngenentan, bareh sembahyang side tahajud malem-malem tun. Khusyuk wah siq piaq iriq de, insyaallah kendaitan. Tetu khusyuk sin sembahyang, datenglah pun etan, tebadaq siq setan, "Ni, leq bawaq, leq bawaq, anu, ape? Bukan sejadah, lante, leq bawaq lante, semende ye laeq." Oh, ni, engkah ne sembahyang. Nah, dateng jaq Imam Abu Hanifah, "Eh, mantap, Syekh," unin. "Ndeq temang tutuq sembahyang tiang, araq wah badaq tiang, leq bawaq anu nu." Ye wah entan tenipu setan nu. Side nipu setan sebenarne. Ape? Tulungne side, ape? Bebadaq bahwa setan nu akan memberitahu kita yang tidak kita tahu kadang. Ya, laguq ape? Side patuh jari setan, masih engkah de sembahyang isi, kan? Ya, artinya ape? Sama-sama tertipu. No, sama-sama tertipu. Angkaq lamun de khusyuk no kadang, dateng wah setan. Ape leng setan? "Nu, araq kepeng de keselitan leq kantong laeq," unin. Wow, endi sun. Tebadaq side sindeq-ndeqne tao nu. Nah, itulah saking dahsyatnya setan. Maka kata Imam Abu Hanifah, "Tipulah setan seperti engkau menipu dia." Ngombentan, ya auzubillah minasyaitonirrajim. Wa idza ta'awwadza fis shalah. Kalau dia itu bertawudz dalam salat allati yasirru fiha, yang tidak disirkan, artinya tidak dijaharkan, fiha bil qiraah asarra bit ta'awudz. Nah, lamun tesembahyang sir, maka sunnahnya auzubillah dengan sir. Nah, laguq lamun tejahar, masih kanggo tebace beleq, laeq gurun tiang Kiai Afifuddin Al-Muhajir. Niki bace wah sembahyang Isya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, dan seterusnya. Bace malik setelah waladhdallin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kanggo teketoan siq santri, kembeq Syekh dem bace auzubillah beleq-beleq, aku ngajahan tepade bahwa sunat hukumne ndeq teman nembeq ayat leq solat tembace ta'awudz. Ye kanggo ne beleq siq tebace leq solat jahar atau leq sir tesirang ye. Fa in ta'awwadza fil lati yujharu fiha bil qiraah falyahjuz fala yajhar. Ukurannya, lamun tembace sir leq waktu jahar pun niki aula, adalah aula, dianjurkan oleh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya si awal anu baik salat sir atau jahar teanjurang tetep tembaca ta'awuz dengan sir. Laguq lamun leq jahar, dejaharang ye, kanggo tejaharang. Laguq si aula adalah tetep ne tebaca sir. Faslun, babul qiraah ba'da ta'awudz. Kemudian apa si bacane Nabi setelah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ha, jemaah telanjut insyaallah. Mangkin niki entah te, mudah-mudahan tekican sehat wal afiat, berkah ridho Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ada pertanyaan, araq ada usulan sebelum kita berdoa? Ha? Inaq-inaq, bapak-bapak, ibu-ibu. Ada? Pak Harun ada? Cukup? Inaq-inaq cukup? Ha, ndih, alhamdulillah. Paham wah ibu-ibu ndih. Ya, jaq ndeq negirang beketuan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نستعينك على فساد فينا ونسألك صلاح أمورنا كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أغثنا، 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 أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم بارك لنا في تعليمنا، وبارك لنا في مجلسنا، وبارك لنا في علومنا، وبارك لنا في بكورنا، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وقوتنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك علوما نافعة ورزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا حسنا موفقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.